Kei le tun i financial freedom B side lam ahi, i lungsim uakzia khel nading tawh kisai in ah, laitak mi tampi tak in ah hih ငွေသတ်မှတ်ခြင်း sum deih luatna tawh kisai tua tuni tua mun a tung hi ta hang in ah, hoih tak kician tak in ah en in ah ngaihsun ni ci in ah hong zawn nuam ing. Hih lai mun ah mun nih kikhen in ah sum deih luatna le Pasian in hong deihsak hauhna lam khat pan ah tua kong ngenngen sum zekzia pan ah kong ngenngen financial freedom ka cih pen bang hiam, Lai Siangtho sunga bang teng hiam ci a tuni tua en ding hi hang. Sum deih luatna tawh kisai in ah leitung mite in ah hih Timote masa a lian 6 a neu 9-na pen bulphuh mahmah ahi ve. Tua sungah bang na ci hiam cih leh, ငွေရတတ်ခြင်းကအလိုရှိသောသူသည် maw, sum deih luatna in ah mawhna hong piangsak ci ahi ve. Hi in ah tua kibulphuh maw, hi in ah hih pen man mah hi maw, sum deih luatna hi in ah a khengval a deihna hi in ah, ahi hang a hih lam a Pasian deihna tawh kituak a hauhna bang hiam cih pen damdam a kitelto ding hi hang. Tua ciang Late 19 a neu 16 pan 20-na ah, mite i neihsa a khan ciangin ci in ah patau kei in, bang hiam cih leh amah a sih ciangin tuate la nawn lo ding, tonpih thei lo. Tua ciang amah a nuntak sung in ah ama kha pen thupha pia in ah, ama i hamphatna dia mite pahtawi ding a ut hi ci ahi ve. Tua pen leitung mite i zia maw. Tua ciang a Thuhilh sia a lian 5 maw, Thuhilhna maw, Thuhilh sia maw hi in ah, Late zawh ciang a pen maw, neu 10-na, sum deihna lungsim na neih leh lungkim hun cih na nei ngei kei ding hi. Na hauh nop hangin na deih khempeuh na ngah ngei kei ding hi. Hih pen a mawknapi ahi hi, ci in ah. Tua tak ei thu-um mite i buai mahmah pen hih hi in ah, ahi hang a hih pen leitung zia hi mah ahi ve. Hih lam pen a hoih lo ngiat mah maw, hih dan pen. Ahi hang a ei thu-um mite lakah zong hih dan lungsim ei nei zong ki-om veve thei. Ahi a Pasian deihsak pen hih lam nei lo, hih lam ahi ve. Hi in ah hih lam a ciang a pen bang hiam cih leh i sumte koici zek ding, Pasian tawh koici zat khop ding cih pen hih sungah a kician tak a Lai Siangtho sungah hong genna, Timote masa a lian 6 a neu 17 pan a 19-na hong sim ning. Tuhun a a hau mite kisa thei kha loin, a kip lo hauhnate muan le suanin nei kha loin, eite in nuamtakin i zat theih dingin citna tawh a hong pia Pasian a muan a suan nading na hilh in, ci ahi ve. Hi in ah kiphasak lo ding ci maw. 18-na, a hoihnate semin gamtat pha in citna lungsim nei-in midangte a hopnop dan nadingun na hilh in. Tua hileh mailamah amaute nuntak nading bulpi taktak ahi neihsate amau a dingin a khol mite ahi ding uh hi, ci in ah i sum zat dan ding hong hilh ahi ve. Tua ciang hi a Thuhilh sia a lian 5 a neu 19 pan 20-na zong bang na ci hiam cih leh, Pasian in mi khat neih le lam guanin a hauhna nuamtakin a neihsak leh amah lungdamin a sepna thaman ne-in a om ding hi. Tua nopsakna pen Pasian kiang pan ahi hi, ci mawk ahi ve. Pasian in lungdamin omsak ahih manin a nuntakna tomlam phawkin nei kha lo ding hi, ci maw. Hi in ah hih Thuhilh sia. Paunak a lian 10 neu 22-na zong bang na ci hiam cih leh, Topa thupha in mite hausak a, dahna le gimna tawh pia khawm lo hi, ci. Late 112, tang 1 pan a tang 3-na. Topa phat un, Topa zahtakin a thupiaknate nuam a sa mahmah mi thupha ngah mi ahi hi, ci. Ama suan le khakte leitungah vanglian ding a, a lungsim thutang mite suan le khakte thupha kipia ding hi. Hauhna le nopsaknate a innkuan sungah dim ding a, ama thumanna kip tawntung ding hi. Pasian hong deihna hi lamsang ahi ve. Mate 19 neu 16 pan 20-na zong pen Pasian tawh zekkhopna, mihaupa in ah Topa Jesu kiangah hih thukham teng zawh ciang a dang bang ka sep ding om hiam, nuntak tawntungna ka ngah nading, ci in ah a dotna pen a nuai ah bang na ci hiam cih leh, a neu 16 pan a 20-na en leng pen, tua ciangin tangvalpa in hihte khempeuh ka zuihsa ahi hi, bang kisam lai ding ahi hiam, a cih ciangin Jesu in, micingtak na hih nop leh pai-in na neihsate va zuak inla, na sum khotte mizawngte tungah va pia lecin vantungah sum na hau ding hi. Tua ciangin hong pai inla kei hong zui in a ci hi. Maw, ina Pasian tungah hauhna i cihna. Tua ciang Hebrew lian 13 a neu 14 pana 16na bang na ci hiam cih leh, eite adingin hih leitungah a kip khuapi om lo ahih manin a hong piang lai ding khuapi a zong i hi. Tua ahih manin Jesu tungtawnin amah i biakna in i kam tawh ama min pulakin Pasian phat tawntung ni. Khat le khat tungah thuhoih kibawl in na kihuh ding uh mangngilh kei un. Hih bang gamtatnate Pasian a lungkimsak thei biakna ahi hi. Kihuh cih cianga a nei lote, a nei lote na pekhe ding cihna maw hina. Tua cianga Pasian in hong deihsak nopsakna hi lam ahi ve. Tun hih sung teng bekbek ah zong pen nopsakna tamtam. Hih Lai Siangtho lo ngal a dang tampitak, nopsakna Pasian deihsak tampitak om lai ve. I kalsuan zia ding tampitak om lai. Tua hina hih lamte i ngaihsut zia le Pasian in hong deihsak tua a kikhaihna tawmta pulak ni ina. Hih lama ten pen bang na ngaihsun hiam cih leh pen amau pen neih le lam ci ni, neih le lam a neih ciang bek mihau a kingaihsun ahi ve hih lama te. A yang hih lama te pen bel bangmah i neih khit, bangmah i neih mah a Jesu i ngah ciang a hausa kituat ahi ve. Tua pen financial freedom i a bulpi zong hi pah maw. Jesu i neih leh i mitmuh a neih le lam i neih ma pek a a hausa maw. Hih pen neih ciang bek, hih pen neih ma a. A nihna, hih ten a sum a neih ciang a pen ama a ding a zang masa hi ve. Ama a ding bek a zang. A yang a hih lama te ciang a pen bel Pasian deihna tawh kituak a, nunga i cih financial freedom, sum zekzia tawh kituak a zang. Hih lama pen ama deih teng lei ziau maw. Hih lama pen sum nei kei leh om thei lo ahi ve. A lungkia hi ta. A yang hih lama te pen sum neih loh hanga, neih le neih loh kisai lo a Pasian tawh kizom den veve. A sum neih loh pen ama i bawa hi lo maw. A sum neih loh hanga ama i a nisim kalsuanna nawngkaisak uh. A yang hih in pen sum a neih loh kei leh pen a nisim lung nuntakna khat pen lungkia pah. Hih in pen denga dan mah a maw. Ama deih, a deih, sum a ngah ciang a deih lei masa hi ve. A deih lei pah. Hih lama ten pen Pasian pia masa maw. Pasian a dinga khenkhia masa. Hih ten pen sum i a nungzui. Hihte pen sum nungzui hi na, a yang a hih lama te ciang a pen sum in amau nungzui. Ahi ve, kibang lo. Tua ciang a hih lama te pen sum a neih le a neih loh pen a lungsim uh kibang lo. Sum a neih ciang a kihisak ngawp ina, bangci le pau ngam, pau ziahziah. A yang sum a neih loh ciang a pen dawi khe kha, om khi khe maw, pau ngam nawn lo, hih ngam nawn lo ci khat a om. A yang a hih lama te ciang a sum a neih loh hang zong pen Pasian tungah a bawl ding, gentehna Lai Siangtho sim, thu ngen, tua cih dana biakpiakna Pasian a ding a hih ding teng pen hih nginge na, sum a neih le a neih loh pen kibangsak lo, a lungsim ngaihsut dong kikhel tuan lo maw. Hih lama te a hauhnopna a hang a bulpi pen bang hiam cih leh minthang ding, mun khat peuhpeuh ama i veng sung, a pawlpi sungah aman thu nei ding, uk ding. Tua dinga a hauhna pen tua dinga zat sawm ahi ve hih lama ten maw. A yang hih lama te ngimna pen bang hiam cih leh pen a ngimna hih pen thupi mahmah. Hih ka neih teng ni khat ni cianga nusia dingin ah vangam a pai ding pa hing cih ngimna tawh a kinungta hi zaw leuleu ahi ve. Long uh a kibang vet lo maw. Tua ciang hih lama ten pen bel thu ngen in ah, thu ngen a ngah ciang bek, Topa tua nong piak leh na vangliatna taktak, Pasian taktak na hih leh ci dan ahi in ah, a ngah ciang bek up sawm, a ngah ciang bek up sawm maw hih lama ten pen. A yang a hih lama ten pen um masa ahih mana maw, um masa ahih mana ngah ahi ve. Kibang lo maw. Hih lama ten pen a ngah ciang bek um, a muh ciang bek um. Hih lama ten pen a upna hanga a ngah na hi leuleu. Tua cianga denga Hebrew sunga dan mah a maw, hih lama ten pen hih leitung nate tungah a lungsim um ahih cianga pen amau i kingakna pen a kisia thei tungah a kingah hi zaw in ah, hih lama ei cianga pen a kisia thei lo maw, a kip khuapi, a kisia thei lo vana hauhna, vana i ngah ding, vana i ngah ding i kham lukhu, vana i ngah ding letsong, tua bulphuh a a kikalsuan hi zaw ahi ve. Halleluiah. Tua ciang a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen.